Oke, teman-teman, langsung saja kita buka paketnya. Ini masih utuh ya. Oh, belum dibuka. Oke, langsung saja kita buka. Ini isinya apa ini kira-kira ya? Bagiannya rapi ya. Bubble wrap tebel. Nah, sudah terlihat mereknya. Asli. Nah, ini dia barangnya. Asli Speed Up 4. kemudian dia bisa USB player with recording function ada bluetooth ada USB interface nya 2 per 4 mono satu stereo channel input dua pen aktif equalizer 3D print knob oh knobnya ini dibuat dari 3D print ini delay and repeat effect stereo Wah ada phantom powernya ini 48 volt All purpose Canon interface Oke okay. Desain band asli made in China ternyata teman-teman ya Kenapa kok murah banget ini karena produksi Cina ini Oke okay. Ini tampilannya. Langsung saja kita buka isinya. Kira-kira apa? Kodok kali ya. Nah. Kita buang dulu kotaknya. Kita buka. Ada buku. Bukan buku sih ya. Cuma lembaran aja dulu. Ya, tunjuk pemakaian informasi produk itu produk terus ada kartu garansi nah ini isinya dapat charger ya terus kita buka barangnya nah ini dia ini aslinya ya teman-teman ada pa channel kemudian ini dia punya knob yang multifungsi ya bisa bisa slr atau yang colokan biasa kemudian ada reknya left rack stereo ini ya ini main out kemudian headsetnya ada di sini Oke, terus untuk power supply-nya dia pakai nah pakai colokan USB tipe biasa ini tipe C ya. Sudah kayak chest, chest HP biasa. Kemudian inputnya berapa ini? 5 volt DC. Oh, ini ada pilihannya, teman-teman. Kalau terhubung ke PC ini bisa langsung ini di klik mini mixer speed up oke bagaimana kualitasnya langsung saja kita coba oke teman-teman setelah kita unboxing langsung saja kita coba ya sebelumnya uh, untuk build quality build quality dari uh, mixer ini ini lumayan bagus ya cuma terbuat dari plastik semua ya karena harganya kan terjangkau ini ya. dengan harga 400 ribuan sudah dapat mixer seperti ini 4 channel ya Oke langsung saja saya coba dan saya pakai ini ya kita colokkan dulu kabel powernya ini meskipun tidak menggunakan kabel power seperti ini teman-teman ini bisa menggunakan PC ya langsung ditancapkan ke PC kabel ini. Jadi USB-nya langsung ke PC itu bisa. Nah, kalau ditancapkan ke PC ini ada pilihannya ke PC jadi MP3 atau jadi sound card. Jadi bisa jadi sound card juga kalau USB-nya kita sambungkan langsung ke PC. Untuk kali ini saya coba langsung pakai adaptor saja. Ini adaptor bawaan dari asli ini. Oke, powernya sudah menyala. Kemudian ini terhubung ke mic condenser. Nah, mic condenser kan biasanya... Eh, Kondenser condenser biasanya seperti BM700 dan BM800, 8000 itu ya. Itu dia outputnya menggunakan jack seperti ini, jack tiga setengah. Nah, dan oleh karena itu kita harus menggantinya seperti ini. Bukan mengganti ya, tapi membuat kabel baru. Kabel yang lama bisa disimpan saja. Nah, bagaimana caranya untuk membuat kabel seperti ini next akan saya bahas ya. Sekarang kita coba ini ada channel 1, 2, 3, dan 4 3, 4 ini termasuk ini 3 dan 4 ya. kalau yang di atas ini untuk merekam Track ya, untuk merekam terus di sini ada output stereo left and right kemudian ada monitornya ini model line, model loop, bluetooth ya. Nah ini kalau di sini kalau asli speed up ini cuma dua model lain sama bluetooth saja. Mungkin asli speed up yang seri lainnya dia ada radionya juga ya. Kemudian langsung bisa tancap USB di sini. Langsung ditancap gitu ya buat MP3. Nah seterusnya di bawahnya ada un untuk headphone ya atau mikrofon. Kemudian ini adalah Uh, untuk setting headponnya ya volume headphone ya ini volume dari delay and repeat oke okay, ini settingan channel 3 3 ya ini channel 1 dan channel 2 oke okay, kita coba kalau kalian menggunakan mic condenser berarti kita harus uh, mengaktifkan phantom power ini saya coba di channel 1, teman-teman. Oke. Ini mic-nya sudah nancep, ya. Kemudian, nah, ini. Inputan, kalau merah ke merah, yang putih ke putih, biasanya, seperti biasa, ya. Ini input dari komputer. Ya, yang kabel rca konverter ke tiga setengah nah ini langsung ke pc kemudian outputnya karena di sini saya pakainya cuma sound seperti ini ya sound jembada ya jadi saya pakai headphone saja saya tancapkan seperti ini. Nah ini sudah bisa digunakan teman-teman. Ya, phantom powernya dihidupkan. Tuh kan ada indikatornya ini. Berarti sudah e, menyala. Kemudian powernya saya besarkan. Ini ya power saya besarkan ya. Oke kemudian kontrol. Ini yang ke output ke sound. Ya, terus jangan lupa, ini mainnya, main kalau main ini kan general semuanya. Oke, okay. cek satu, cek satu, dua, tiga, di doma, Cek, nah, ini sudah masuk, teman-teman. Ya, jadi settingnya sangat mudah, juga simple untuk digunakan.